Helo, Adam odw i a chroeso i'r ardd, ac yn ein fideo ni heddi ni'n mynd i ganolbwyntio ar sut i gynllunio'n gerddi. Felly, beth sydd angen i ni gofio wrth gynllunio'n gerddi? Wel, ma' 'na dri pheth neu tri cham pwysig yn y bôn. Yn gynta, ma' angen i ni ddod i adnabod yr ardd. Dod i wbod le ma'r haul yn codi, le ma' 'na gysgod, os 'na wynt cryf neu os 'na ran wlyb o'r ardd. Ac ma' adnabod y pethe hyn yn galluogi ni wbod pa fath o blanhigion allwn ni dyfu yn ein gerddi. A'r ail gam yw i fynd ati i lunio cynllun o beth bydden ni'n ddelfrydol yn hoffi yn yr ardd. Gallwch chi wneud hyn trwy lunio restr ac wedyn ceisio creu darlun o ble bydde'r pethe hynny'n tyfu yn yr ardd. Fel chi'n gallu gweld o'n nghynllun i fan hyn, dwi wedi creu map o'r gwelye llysie ac wedi adnabod ble byddai'n tyfu'r llysie hynny eleni, a dwi'n amrywio'r cynllun hyn o flwyddyn i flwyddyn. Un peth hoffwn i bwysleisio yw bod e'n iawn i addasu'r cynllun a pheidio â glynu'n rhy gaeth i'r cynllun gwreiddiol. Mae'r cynlluniau gore wastad yn mynd i ddatblygu, a maen nhw wastad yn mynd i newid yn seiliedig ar beth yw ein tueddiadau ni a beth ni'n dymuno gweld yn yr ardd. Felly byddwch yn greadigol a byddwch yn barod i newid y cynllun wrth i chi fynd yn ei flaen. Y trydydd cam wedyn yw i fynd ati i weithredu'r cynllun, a dyma'r cam cyffrous hynny le chi'n gwybod ble chi'n mynd i blannu pethe a chi ar fin gosod yr ardd ar waith. Fan hyn, dwi'n plannu Melyn Mair, fel chi'n gallu gweld, wrth ymyl y letys. Achos o'n i'n gwybod o'r cynllun bod fi'n dymuno cyfuno blode a llysie er mwyn creu'r ardd o'n i'n dymuno i weld. Ond hefyd, mae'n llesol i dyfiant y llysie i gael blode yn eu plith nhw. Mae'n bwysig i ni hefyd gofio natur y planhigion 'yn ni plannu. Ma' rai planhigion, er enghraifft y pys pêr, fel dwi'n plannu fan hyn wrth ymyl y sied, yn tyfu'n dal ac yn gallu cuddio gole'r haul, ac felly mae'n bwysig plannu nw mewn man yn yr ardd sydd ddim yn myn' i ffeithio ar dyfiant blanhigion eraill nad sy'n tyfu yr un mor dal. Felly ma' dod i adnabod a gneud ychydig o ymchwil mewn i'r planhigion 'ych chi'n 'u dyfu yn holl bwysig wrth weithredu'ch cynllun. Wrth blannu planhigion yn ein gerddi, mae hefyd yn bwysig i ni gofio am effaith hir dymor y planhigion hynny ar weddill yr ardd. Fel welwch chi fan hyn, dwi'n plannu colfen fale yn y berchan, mewn man le dwi'n gwybod na fydd hi'n effeithio ar dyfiant planhigion eraill, a hefyd mewn man le geith y golfen digon o lonydd i dyfu i'w llawn botensial. Felly, dyna'r hanfodion cynllunio gerddi. Mae'n bwysig i ni adnabod ein gerddi ni, mae'n bwysig i ni fynd ati i lunio rhestr a cynllun o'r math o bethau ni'n dymuno cael yn ein gerddi ni, ac wedyn mynd ati i weithredu nhw. Ond yn bwysicach oll, mae'n bwysig bod ni'n mwynhau'r broses ac yn cynllunio'r gerddi allwn ni fyw a bod yn hapus gyda nhw hefyd. Tan y tro nesa, hwyl am y tro.